orgelið hérna á sér mikla og langa sögu. Já, það má segja það. Langa sögu því að þetta er elsta uppistandandi orgel á landinu. Það er bara svo. Það var keypt 1926. Já. Það leiti sem Páll Ísólfsson kom úr námi og hann fékk að velja það, velja raddirnar í það. Já. Og svo kom þetta bara í kössum, 41 kassi með Lagarfossi og það fylgdi með orgelsmiður frá Þýskalandi. Takk fyrir. Og þetta instrument er virkilega gott. Já, þetta er einstakt. Þetta er svona rómantískt hljóðfæri sem þýðir að raddirnar eru mjúkar og þetta er kannski svona það veikasta sem við getum fengið. Aha. Og þetta er eiginlega bara meiri svo lykt, þetta er svo veikt. Angurvært. Já, angurvært. En svo náttúrulega hefur þetta líka mikinn kraft. Það er bara drunginn allur. Já, allur pakkinn. Manni finnst bara eins og himnarnir opnist. Missurðu ekkert stundum hérna? Jú. Ég gerir það, það er ekki annað hægt. Þetta er ótrúlega hljóðfæri sko að fá að leika sér á. Já. Og forréttindi. Forréttindi, já. Sennilega eru við organistar forréttindar sétt. Hvað er að dýfsta sem hann er? Dýfsta? Já. Það er nú kannski, þetta er það dýfsta. Og þetta er nú ekki allt fallegt, þetta er svolítið svona en oftast er maður nú ekki á þessum nótum, maður er meira svona í þessu blíða. Stenst svona orgel tímans tönn? Já, það gerir það, en það er eins og með öll mannanna verk að þetta þarf sitt viðhald. Aha. Og fyrir stuttu þegar orgelið var 90 ára þá var mikill stór hugur í safnaðarráði og það var keypt þetta spilaborð. Já. Þetta er sem sagt nýtt spilaborð. Já. Og er samt smíðað í gömlum stíl, þetta lítur út eins og þetta sé 90 ára líka, en þetta er nýtt. Og þó að sé ekki neini svona digital skjáir á þessu, nei, þá er þetta sumuleiti eins og tölva. Og þess vegna getum við spilað á þetta neðan af gólfi. Já. Og í gegnum tölvu og hvað sem er, en það svona sést ekki utan á því hvers það er megnugt. Þetta er gert gamalt. Þetta er gert gamalt, já. Þið er þetta ekki vænt um hennar grip. Já, þetta er einstakt.